Abang'ina, Aya, chisweetheart, more iga iga? Yaani osoro, osoro akorora nkoruga iga, tari kombwata nonya nokoboko, ambeke igoro iga iga, lakini gaki naki rende mokonya komochandera ng'a tabwati banto baminto. Ngoti ngotenena osoro iga iga inche beka kabisa iga, tonkonya korina gocha igoro, aya mbogore, gaki baminto gaki, nare kogura ende. Yaani bono gaki, igoro mbogere narenge. Ngachia gocha, baminyokeirie amache, mama omong'ina omong'ina oranyore oigwete erango, naende inche mogaso torenge ororo. Abang'ina bagusia gaki intwe, gaki abagaka baito intwe mogotokorera iga lakini gaki Ruto bweka otwanchete eh? Obwate onye tari Ruto otango ntoike iga iga? Onye tari Jerusha otango ntoike iga iga? Gaki abanto baminto tiga mbaborie, inche ndonya nkorokwa, twachia korigereria chitivi, Twarora bogere ebakorosi. Gaki intwe nomonto twaitete? Twachia koboria Boikoyo, Boikoyo, intwe tochandegete gusii ntobwati stima. Manya Abaikoyo ebagokumi ekero bakoigwa ntobwati stima. Bakumi ntobwati mache. Bakoboka baa ebimoni, baa chingoko, baa chisese chianywa amache. Yaani intwe nomonto twaitete? Bono iga eriogi togoaka, na ntogoro, na Rene, na Jerusha buna abang'ina, nere oyio ntogoro, na esi twarosire gochia roche. Tiga tobogorie omwana bweka gaki, ntonya gwetweka emetungi. Gochia naki gekorera epopulation yaito yachakire koirana nse, ekiagera okobogori gogoika ka omonyagitari otebe omwana okorire ki? Orure enda. Na omogaka nakore egasi yaye. Igo mbuya abanto baminto. Ekemaene togoteba, eh, bono twa abagaka baito we are letting them down, gose naki abanto baminto? Eh, ntogoro, ntogoro gaki tobe obogavana. Abang'ina ba Nyamira bagende roche. Water is devolved. Hey! Rende tobe woman rep osinyu gotebi Jerusha aretere abang'ina amache. Estima yonsi. Naki chisweetheart? Yaani oko ogokenya ching'eni echiro obegete esimi iga iga emenu yabeire kombo. Mobwate noborimo nkobatebi. Bono iga mogaso moroche kera omonto, ekero tore nyomba botuko esitima etaiyo, nomanye nonya omogaka omeyia are gochi ogochi gotabataba iga gwatabataba kwanyora gwakunire okogoro kwa omwana okoba esitima etaiyo. Abanto baminto ba Nyamira, abanto baminto ba Nyamira, inche Donya ngokwana igo narenge Wiper. Nkarora abanto nkoigwa bare ebinto, nachire eserekari. Amagoso nakorire gose mbobe? Pima ase chinguru chiao chire, chinguru chiao tiga chikwane ekemaene, chinguru chiao chigokong'aina tokoba monto. Lakini gokobwati chinguru chiao ase chire, utakuwa binadamu. Totige gochaya abanto, totige koningora abanto, gaki tiga tosikane. Intwe ne chinyanya chiaito twacha kooni, twakwanire onde? Mwaigure togokunora omonwa ng'a tigana na nyarebe, tigana na nyarebe. Intwe tokobatebia naki? Torigie ebinto, tonyore, tobwenere. Gose naki abanto baminto? Nonya nomogaka ekero akorigia omosubati for example, Mborakomorikera riruba omotebie, You are the only one in the whole world. Nonya taratara mpaka Buganda. Omong'ina origereria otebe omogaka oyo nomuya tiga tokore ki? Tomenye nere. Nainwe rigereria, pima, ng'aki mogwaka siasa yaino. Titore ororo, Jerusha agokwana, Okwaboka Nyasae iga amoete esirimbi omonwa, agokwana mpaka amato aa Ee! Okwana buya. Togokombaini Jerusha na Donya na Esi na Rene. Ntogotebia Ruto gaki gusii twachandekire tokonye, naende ngochaka tore. Gotwegena more? Totare amo? Tingokorera ababo? Nyasae nanseseneti nimbwate omogaka oyomo. Mbuya mono. Anyeni, nigo ndwete bomachoge borabu aaria kenyenya. Egento gia kabere, ekero geke mbwate bono iga, nakorete siasa 2017, nkamena ebara egaeta igo. 2022 nkabwata ase omosike William Ruto akang'a oboseneta obo, Obwo nkonya gokorera abanto baito egasi, mbobe ki abete? Egento ki'omoerio otarakwana mange. Intwe buna abarai, tiga tochiche amo, ekiagera nyamira iga iga, nimanyete ng'a amagenderero namange moganetie. Na intwe Kisii County aria ase twarwa, amagenderero namange toganyete, ntoganyete egetii iga aria, ntoganetie chipara chiaito chirosigu, Ntoganetie amagenderero amange aria toranyore ekero tokong'usa amo. Inche omonyene nomoremu onde. Nonye mokondora kinde omoke iga, mori koigwa buna ngokwana korwa esenate? Egasi nere eyio ngokora ng'ora ng'ora, naende eriogi riane nonye rire ng'ora, nkoriigwa more buna moisonde ase ebunge y'esenate omoswada bw'abaonchoreria abake abake ngosuguma noetigwe. Bono abajumbe aba baino ba National Assembly bakwanire na barabwo banywete ase Enational Assembly abaonchoreria abake abake moramonyore obosibore bw'ogokora ebiasara biaino. Eyio nere egasi intwe buna abarai mototomete gose baria batoete egasi batoete togokora. Ki ngokora? Kwa sababu ninajua vyombo vya habari viko hapa, ningependa kusema kuwa sisi kama viongozi ambao tumepewa nyadhifa za uongozi tunafaa kushikana ili tulete maendeleo katika wananchi hawa ambao wanatutegemea, maendeleo ya aina nyingi. Sisi tumetoka Kisii na tumekuja kujiunga na wenzetu wa eh, eneo hili la North Mugirango, na sisi tutaunga serikali hii mkono ili wananchi wa sehemu hii wapate maendeleo, na ningependa kusema tutazidi kurudi na kurudi ili Kisii nayo ipate maendeleo ambayo sehemu zote za Kenya zinaendelea kupata. Asanteni sana nima chete mono Nyasaye oyo. Aye omomura oyo kwarusirie donya monto ore omogusii bori oboruki oyo kwagusii intwe gokora igo aye yaya magwagwa oye tata mbwate mokobande ng'a nkomorindi inde igoro igaa chibicha echi chire igaa mwaigwana nabanto bakoyoma makomobwata iga iga Ng'a mobeke iga, omonto oyo abegete ekamera arigereretie iga, amakonacha aganto akwo goka, nonya ng'a rora buna amatuko aya egento getokoroka AI, rora buna nonya amatuko aya nosoro bagotara babwataine, inche yaya gaki inche ntige, inche ntige. Naende sokoro sokoro maete inche ndakire sokoro nere ore kong'igeria ebinto, nare korora agotebia maokoro, ekiagera omanyete bono tata na mama barabwo bakwete kare, lakini nkarora sokoro inche konya gokina. Kagotebia magokoro ng'a omong'ina agende gochia aria twachire gocha ekanisa, mbare kogenda amo, omogaka ogenda omong'ina ogotang'ana gose ere otang'ana omanye komotiga korwa magega aria. Inche nomogusii, binto ebi binde okonya kong'eria bia abageni inche timanyeti babere baria. Aye rwanerere inchuo orine ekerogo kiago, naende eima yaka inchu nchuga, inchuo orine ekerogo kiago tata inche rwanerere inche.